"Man ata arrafan fas'alahu an syai'in fasaddaqahu lam tuqbal salatu arba'ina yauma." Nabi nyang peugah, Nabi nyang peusampoe, sibarang kasoe jak bak tukang kumalon, bak tukang ramal, lalu itumanyang, fasaddaqahu, ipeubeutôi peue nyang ditumanyang, lam tuqbal salatu arba'ina yauma. Tuhan han geutueng seumbahyang ureuëng nyan 40 uroe. Dumnan brat desya, jak mantong desya. Ulôn tajak peubuet, nah. Ulôn ka tapeubuet, tajak mantong lagée nyan, han geutueng seumayang teuh 40 uroe. Dan hana ureuëng laén peugah nyan. Meuseunda teungku Baleng Raya kheun, hana peue-peue. Berarti nyan han beutôi tutoe nyan, karena peutunjuk nyang paleng beutôi peutunjuk Nabi. Kecuali geutaubat gobnyan nyan. Kecuali geutaubat gobnyan nyan. Nyan hak gobnyan, urusan gobnyan dengan Allah. Tapi langsung peutunjuk Nabi dalam hadis nyang sahih bahwa sibarang kasoe jak bak tukang kumalon, lalu dipeucaya, maka Tuhan han geutueng seumayang jih 40 uroe. Nyan inan hana jeuet tapeugah tatumanyang bak barang kasoe, meuba bak kuota nyang bak teungku mubeh rayeuk lom. Beudukét raya jeuet tatanyong. Karena meuseu geupeugah menyalahi daripada hadis Nabi, nyan tutoe gobnyan tutoe nyang hana mendasar. Tapi meuseu geupeugah ngon alasan dengan nyang laén, mungkin saja. Nyang jeuet jak, han jeuet jak. Memang geuhon pertanyaan ini bukan berat geuhon. Nah, kita jawab. Masalah jawaban jih kan tanyoe jawab hadis Nabi. Intai teuk na nyang kupék. Tapi nyan bahagian daripada mengesakan Allah, tauhid tanyoe nyang beukong datang. Dalam kitab Masail Al-Muqtadi nyang rata-rata nyan keu le geubicara rata-rata nyan. Dalam Masail nyang karang oleh Teungku Tanoh Abee, nyan le that-that nyang lagée nyan. Sehingga bacut nyan sekarang tam gete. Masalah jih, hana nyang teupeue nyang gaéb, Nabi mantong hana geuteupeue nyang gaéb. Na riwayat kan, bak saboh uroe, woe dari peperangan, karab malam, peurumoh Nabi Aisyah kan, peurumoh Nabi gobnyan rhot taloe jaroe, na mengatakan taloe taku. Hana meuho lé rhot, ka teuh rhot. Jadi sehingga beudôh gak seutôt-seutôt, seutôt-seutôt, seutôt-seutôt nyan sampai malam. Payah dom nyan sabat ka malam. Singoh uroe, sabat nyoe ka panyang-panyang kisah nyan, tapi peureulée nyoe kisah nyan sagai. Singoh uroe, watée ka lheueh geuseutôt-seutôt han meuteumé lé, jicok keuputosan nyang meunan ka keuh hana peue. Tawoe nyoe. Ban dibeudôh unta, diyueb unta. Ata nyan. Jadi, watée masa nyan, nyang seutôt nyan sahabat Nabi. Na ureuëng nyang paleng mulia dalam soe, nyang seutôt nyan sahabat Nabi. Dan na Nabi dalam nyan. Seandai Nabi geuteupeue nyang gaéb, kan sahabat-sahabat laén apa nyan? Aulia, ureuëng aulia di dalam nyan. Sahabat Nabi. Ureuëng nyang ka geujamin di Nabi, tamong syeuruga keubahagiaan. Tapi gak seutôt, gak seutôt. Ada ureuëng nyang geuteupeue nyang gaéb, na geukheun bai, geuyue unta bai. Tapi hana geuteupeue nyang gaéb. Nyan na Nabi. Mungkin nan ureuëng leubeh mulia daripada Nabi. Maka tanyan jangan hati-hati. Sejarah nyan geupedoman geutanyoe bahwa, tapi teungku na nyang ata nyan beutôi. Beutôi nyan, nyang keuh beutôi nyan, berarti tanyoe meuseu tapeubuet cit beutôi nyan, nyan ka beutôi. Iman tanyoe tapi ka reuloh. Nyan ka beutôi, iman tanyoe ka reuloh. Pakon? Nyan bahagian dari peucaya kepada nyang peunipu, sebab nyan jelas peunipuan. Tukang teumipée nyang peugah. Ka, jikalau, tapi beutôi, bah pih beutôi keudeh. Bah pih beutôi, nyang meunan beutôi meuteumong, iman tanyoe ka hana bereh lé. Pakon hana bereh? Hai ka tayakini nyata nyan, seumbahyang tanyoe han geutueng, han geuteurimong. Nyan di antara hadis yang paling nyan tentang masalah percaya kepada yang gaib. Nabi uroe jih watée gobnyan, geumuprang, watée gobnyan meugadôh, watée gobnyan geuneuk musöm, geuuseuha. Padahai Nabi. Ya. Di nyoe tariwang lom bak. Ya, Teungku. Berarti betul, Teungku. Kembali ke surat Luqman bunoe. Ya. Jadi, ke فإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. Apabila ditutupi mereka-mereka manusia oleh gelombang yang gelombang yang sangat dahsyat lagée gunong, ya. Mereka berdoa pada Allah, "Ya Allah, neupeuleueh lôn, ya Allah, beuseulamat lôn ngon gelombang, ingat lôn keu aneuk, ya Allah, nyak bak lôn teumpat lôn lakée. Hana soe nyang sanggob nyang bi, ya Allah, hana keumampuan bak lôn teutap puléh." Macam itu doa. Ya. Jadi, Teungku kan, Allah nyan kan Maha Tahu. Ya. Ada hana taucap, gohlom tapeugah pih ka geuteupeue. Ya. Ya, geuteupeue bahwa ureueng nyoe akan mengingkari bunoe tu. Ya. Maka hana ulôn cuma ureueng nyan. Ureueng nyan yang ujong-ujong jih tu mengingkari. Allah nyan kan geuteupeue nyoe, nyoe pane na nyoe. Watée santong darat tu tetap diingkari jih nyan. Ha. Ulôn cuma ureueng nyan. Allah Maha Geumaséh keu hamba, Allah Maha Rahman keu hamba. Gaséh that-that keu Allah keu hamba, maka inoe donya hana geuadeueb hamba nyang lagée nyan. Tapi di akhirat Allah geupeutempo inoe donya, geupeutempo inoe donya. Geubri tempo. Allah hana murka keu geutanyoe hamba, hana beungéh keu geutanyoe hamba. Beungéh Allah nyan dikala tanyoe hana tameudoa kepada Allah, sementara nyoe tiep hamba nyoe seukali meudoa kepada Allah. Allah peurintah bak geutanyoe untuk meudoa. Berarti doa ni geuteupeue nyang doa palsu. Doa sementara, ya. Nyang trok darat. Doa bila seulamat tu. Hana, nyoe hana palsu-palsu. Mukhlisina lahuddin. Ya, si manusianya ini, ketika dia berdoa, bunoe, "Ya Allah, neubi lôn beuseulamat beutôi darat. Sayang dak keu aneuk, sayang dak keu peurumoh." Teungoh musibah nyan ikhlas that nyang banyak. Teungoh musibah nyan. Ikhlas that. Dong balik. Dong balik, ya. Ureueng teungoh ya, Fir'aun ada memang. Fir'aun, pada saat karam nyan memang. Tabaca dalam surat Taha apa? Fir'aun ni meuiman. Tapi karena iman nyan hana geutueng lé Allah Taala, taubat jih hana geutueng lé. Padahai kan kreueh that Fir'aun. Rupanya kreueh sampai mengaku droe Tuhan. Tapi dikala jih ka karam jih, hai mengaku droe Tuhan. Meuhai Tuhan. Kala jih ka karam.